Kamu bisa mencoba terlebih dahulu beberapa bahan alami yang kita bisa manfaatkan untuk mengobati batuk dan pilek. Nah, bahan alami apa saja? Ramuan yang terakhir adalah teh yuzu. Nah, yuzu ini merupakan sejenis lemon yang biasanya ditemukan di daerah-daerah Asia Timur. Yuzu ini kaya akan vitamin A, vitamin C, dan juga antioksidan. Yuzu ini berkhasiat untuk memperlancar peredaran darah dan juga mencegah sel kanker. Nah, biasanya orang Jepang akan menyeduhkan atau bahkan mencampur irisan dari yuzu ini ke dalam teh, kemudian dikonsumsi seperti layaknya teh pada umumnya.